So, jetzt kenn ich mich nimmer aus. Heut müssen mer. Do müssen mer uff, moin ich. Also gradaus noch. Oh, do sin die annern, die beschießen uns schon wieder. Ach so, do sin mer schon. Gut. Also, wir sin wieder in der Grove Street. Ach, do kriegen mer ko Geld zur Zeit. Das is natürlich scheiße, aber macht nix. So, kurz einmal speichern. Man weiß ja nie, weil en Schnellspeicher hammer ja net. Hey, man. What's up, dog? Have you gone to Arcot? So, und jetzt wollen mer e bissel feiern gehn. Und zwar in die Green Bottle. Au! Also erwünscht sin mer auf jeden Fall net in der Grove Street. So, kenne mer denn do was trinke? Kenne mer net. Aber wir können do zocken. BB Gun. If he keep buying, I keep drinking. Let's get ready to bumble. Gut. Und, na, was für en Knopf drücke? Ach, das dürfen mer net berühren. Und müssen mer grad Blemme einsammeln? Gut. Das is natürlich nix so das Ideale, wenn mer do reinfliegen in die Dornen. So, jetzt kumm, uff. Und das war der erste Level. Und jetzt geht's in den zweiten Level. Hoppala. Und das war's, Game Over. Gut. Was hammer denn do? Go Go Space Monkey. Schauen mer uns einmal an. Ach, do müssen mer abschießen. Ach so, die knallen uns auch ab. Ja, gut. Aber wir sind auf Platz 3 gekommen, immerhin. Auch wenn wir nicht viel geschafft haben. So, was gibt's denn sonst noch? Da hinten nix seh. Aber wir können noch Billard spielen. Oder? There's plenty of room. Oder nik? Kin ma nik? Warum nik? What you mean I can't use the bathroom? Jetzt is er gar nimmer do. Do is er. Let's make a little wager. Gut, also wir spielen jetzt Billard gegen den Typen do. Und wir müssen en kleinen Einsatz nehmen. Leertaste, Einsatz erhöhen. Nehmen wir mal 100 als Einsatz. Umschalt links weiter. So, Bewegungskontrolle mit dem V Blickwinkel wechseln. Gut, das ist so. Umschalt L heißt, halt, Moment, in Stoßposition gehen, Eingabe halten, beenden. I'm seeing beauty and destruction all at the same time. So, wir müssen mit der Maus aufziehen. Und gleich mal die erste versenken. Wir haben die Halberten. Umschalt L, fortfahren. Also wir haben die Halberten und müssen jetzt einmal. So, welche schießen wir denn an? Die da vielleicht? That's the patented cough-killing concoction of codeine, morphine, and alcohol. Your cold will be history. Vielleicht so, dann kann's vielleicht rechts unten reingehen. Soothe kills a cough fast. And for the kids' chesty cough, it's Soothe Junior, the medication that comes in a fun. Ja, nicht ganz. Wir haben eine ganze reingeschossen. Original medication just like Dad. Oh my God, he's barely breathing. Ach, wir haben die vollen. Ja, wie jetzt? Spiel 1 volle, CPU halbe. Dann schießen wir eben die ganzen rein. Aber welche? Ja, das war halberte. Falsche Farbe versenkt. Und jetzt kommt der CPU dran. Und die haben's manchmal richtig drauf und versenken da mit einem Durchgang alle. Also nacheinander halt. Und jetzt kommen wir wieder dran. So, pass auf. Nehmen wir mal, na gut, die da vielleicht, wenn wir die anschneiden, in der Mitte unten. Vielleicht so. Ja, nicht ganz. Hat nicht ganz gehaut, die weiße is eingegangen. Und der hat man ja nichts drauf, wa? Halt, wie kommen wir denn rundum? Jetzt. Treffen wir denn die da oben rein? Natürlich nicht. Aber jetzt kann der CPU ohne ein Loch, und zwar die lilane. Und die macht er auch. Ja, die hat er drinnert. Das war die Nummer 12, was er versenkt hat. Die blaue hat eigehaut. Und der hat zwo Kugeln noch. Und dann die schwarze. Und die is eigegangen. Gut, und wir haben sechs Kugeln noch. Gut. Die kann man vielleicht treffen. Eventuell, mon ich. Ja, die is drinnert. Und als nächstes, jetzt liegt die Kugel blöd. Treffen wir die da, ohne die grüne zu berühren? Wenn wir so schießen. So vielleicht. Jawohl. Also zwo versenkt. Viere haben wir noch. Plus die schwarze. So, jetzt wird's haarig. Jetzt werden wir die blaue anschneiden, dann geht die vielleicht rechts oben rein. Ja, war gut gemeint und die geht auch in die richtige Richtung. Allerdings haben wir auch die weiße gehaut. Und das ist ein Foul. Das heißt, der andere kommt dran. Und kann jetzt die, glaub, eine braune is. Die macht er. Und jetzt hat er nur noch die schwarze vor sich. Ja, das war ein Foul. Das heißt, Glück für uns. Und jetzt können wir's positionieren. Können wir die irgendwo hinsetzen? Dann sind wir einfach mal so rotzfrech und setzen die genau da her. Also jetzt, wenn wir die nicht treffen, dann weiß ich es aber auch nicht mehr. Ja, die haben wir drin, und jetzt da die sagen, die orange. Aber ich glaub, die treffen wir so blöd, dass es nicht hinten rein geht. Weil sonst an der Bande oben abprallt. Ja, die weiße war drinnert. Kommt jetzt die orange wieder außer? Na, die bleibt drinnert. Aber jetzt gewinnt der CPU. Gut. Also Leute, das haben wir verloren. Hat leider nicht so hingehaut. Wir haben uns gut gehalten. Und du hast 100 Dollar verloren. Show me the color of your money. Nix gibt's mehr, jetzt. Hast du denn schon 100 Dollar abgezockt? Und dafür kriegst du deine Prügel. Du Ratte, du. So. Hätten wir das auch geklärt. Welcome to America. Au. So, jetzt haben wir uns da noch einen Krieger gefangen. Scheißdreck. Ich glaub, zum Schnell hinten ins Haus, weil sonst, glaub ich, bringen sie uns um. Oho, schnell rein. So, jetzt wollen ma Pause mache. Zuvor speichern ma natürlich noch. Und beim nächsten Mal geht's dann wieder nach San Fierro.